Үтүө күнүнэн, тосхойбут дьоро түгэнинэн, күндү ыалдьыттар, күрэх кыттааччылара уонна дьүүллүүр сүбэ. Эйэҕэс эҕэрдэ алгыс бастыҥа буолуохтун. Одун хаантан оҥоһуулаах, Сиинэбэттэн силистээх, Тверь куораттан төрүттээх, Бэрдьигэстээх кырдалын саха сайдамыала Кожеваткиннар дьиэ кэргэн ытык ыал ыччата Саша Кожеваткин буолабын. Үөлээннээхтэрбит кытта араа-бараа улаатан, ойон тахсар күҥҥэ тэҥнээх, Хэмэн Данилов аатынан билии-көрүү кыһатыгар тохсус кылааһыгар үөрэнэбин. Чөмчүүк сааспыттан кэрэни кэрэхсии көрө, үтүөнү мөкүнү араара, куһаҕаны кытта эйэлэспэт үтүө сүрэхтээх, кырдьыгы этэртэн чаҕыйбат хоһуун санаалаах, дьоҕурдаах, талба талааннаах, киһи киһитэ буолулаат диэн такайыллан салайтаран 15 сааспар үктэнним. Чөл олоҕу тутуһан, саха төрүт оонньууларын сэҥээрэн манна кэлэн турабын. Ким күүстээх, ол кыайдын. Уруй! Уруй!